Cześć, czas pokazać, co się dzieje przy budowie Gaza 14 Czajki. Zapraszam na relację. Przed przystąpieniem do wycinania pokryłem arkusze kaponem. Z tego względu, że podczas retuszowania, gdy troszeczkę mi się zabrudzi druk, mogę to wytrzeć nawet rozcieńczalnikiem, nie zmywam druku. Pierwszy etap budowy to wycięcie konstrukcji ramy. Tu rama jest sklejana, wszystkie elementy na styk, także są to dość wąskie elementy złożone, dość dużo precyzji przy tym. Należało głównie pilnować, aby rama wyszła prosto, bez zwichrowań. Elementy były dość dobrze spasowane do siebie, no i tak wyszło, jak widać na załączonym obrazku. Dalszym etapem to budowa już podłogi. Tu widać elementy, które składały się na budowę podłogi i już sklejone ze sobą. No i dalsza kolejność to już tył, czyli bagażnik, nadkola. I tu są właśnie już elementy dolna i górna, wycięte nadkola. Tu już widać sklejone ze sobą te elementy, które przychodziły od góry i od dołu, bo to były dwa elementy jakby ze sobą zespolone. Podłoga i bagażnik przyłożone do siebie tak na sucho, próba sklejenia. Wręgi bagażnika oraz progi. To jest zbiornik paliwa. Tu już jest podklejony pod tylną częścią bagażnika. Scalona już ze sobą sklejona podłoga i bagażnik oraz wklejone nadkola. Wklejenie progów wzmocniło całą konstrukcję, usztywniło. To jest tak zwana płyta ogniowa, czyli gruć oddzielająca przedział pasażerski od silnikowej. I to jest składanie się z kilku części, tu już jest wklejona ta część. No i należało się teraz zająć zawieszeniem. Tu pokazane są części do zawieszenia przodu. No i tu właśnie już wyciąłem wszystkie elementy do zawieszenia przedniego. Troszeczkę zdjęcia przyspieszone, no bo to, żeby nie nudzić tutaj Was, to pokazuję, właśnie wycinam te elementy zawieszenia przedniego, czyli wahacze, oczywiście tu skalpel, nożyczki. Opisuję sobie na drugiej stronie, na tak zwanej lewej stronie opisuję sobie numerację tych części, żeby się nie pogubić. Oczywiście te wszystkie elementy wahaczy podkleiłem na karton tej samej grubości, lecz karton czarny. Tu widzicie, retyszuję wszystkie krawędzie, ponieważ ten karton z wycinanki jest biały, brzegi jego są białe, więc należało tutaj przyretuszować. Dobrałem tutaj sobie farbę typu Hataka. Używam tu dwóch kolorów farbek Hataka typu B040 i B224. Dobrane po prostu tak do koloru kartonu, ponieważ ten karton nadwozia, czyli ramy i podłogi nie są typowo czysto czarne. To jest kolor black grey. To są elementy składające się na zawieszenie, czyli wahacze, bęben hamulcowy. I tak właśnie już po sklejeniu wygląda całość, górne wahacze, dolne wahacze. Tu jeszcze przyjdzie amortyzator sprężynowy. No i tak już wklejone w ramę. I teraz pozostaje zająć się zawieszeniem tylnym, czyli tylny most, bębny hamulcowe, resory piórowe, amortyzatory. To są elementy tylnego mostu, bębny hamulcowe. Tu widać już wklejony cały tylny most, łącznie z resorami, amortyzatorami, wał napędowy prowadzący przez tunel. To są rysunki silnika oraz skrzyni biegów.
Także w dalszej kolejności zajmę się tutaj budową silnika i osadzeniem go w ramie. Także zapraszam na dalszą moją relację z budowy Gaza 14.